Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us, and while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Wa boss wa. E comment a comment nu wa wa ti agbera gbiye ne. Wa ti ere bo ne. Wa ti ere, hey! Dey go, you wey dey bleach. Before I call you, no dey bleach. We no dey bleach. As dem tell you say dey bleach, that one na giu no na ati ebo ni ra vija. Ni meke gwa wana see person tell me just now say, "Bros, you dey bleach." Now I say, "Ah, na your bleach. Na me get the bleach. Why you dey complain?" Ah, na my bleach. Imati ebo ni ra vija. But Daddy Murphy no. Owo gun kin agbera gun gbi yu e. Iyi gera bi yu e dey bleach ya. Iya de no ya gun gbera gun gbi yu e. Yu e no wi a o he. Yu e no wi a ni. Yu e ne no poto, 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 poto. Hello, my people. Now, well done. Now, well done. Now, welcome back again to Edo Tafia Amebo YouTube channel. You know, so now be wetin the YouTube channel, the channel wey be say dey on YouTube, wey be say dey for dey see all news. You get me? So anything at all wey be say don concern Nigerians for in the Nigerian community, on social media, and even in reality, now you understand what I mean, real life and everything. The news dey dey here, na be wetin wey dey there. Yeah, but before anything, before we start, make we give thanks to God Almighty. Yeah, not be say because say today na Sunday, oh, na every day, na so we dey give thanks to God Almighty. Because Baba God, na dey give us everything, na dey give us strength, na dey give us inspirations, na dey give us, na dey push us to the right directions, you get me? And at the same time, na dey make us make the right decision at the right time. Yes, so, na Baba God. With that again, with that once again, this na Edo Tafia Amebo YouTube channel. So, wetin bring us here today na about Ugo. Get me so? Ugo come out for this recent social media frenzy, as we both call am. Na be wetin dey be kind of disgwagwa and saga wey be say dey happen within the Nigerian Facebook presenters and things like that. Na me wey come join shrine and everything, e come involve so many people. Wey be say they come dey give people, they come dey give people shrine papers and things like that. Na me so Ugo really get a lot of things to talk, especially against Eddie Murphy and about Iyore. About Iyore Omote, about Eddie Murphy, the Hausa, and he still get cassette and cassette, the audio cassette wey be say Ugo wan play cassette from Jennifer Collins, from Esther, you know what I mean? The ones wey be say dem call native doctors dem, and wey dey call a lot of people. In fact, e involve a lot of people. Ugo really get a lot of secret to reveal for this short video wey be say I wan play. So, na be wetin dey there. So, the last time, I don't even get much to talk about this particular one because the part one, actually, not really be part one, but the one wey go take disgwagwa a lot of people and come disgwagwa Eddie Murphy, you know what I mean? That one I don already drop am. So now it's, this one na like the continuation, but this one come involve other people as well. Wey be say come see involve some kind of secret tape wey be say people dey play to each other, like other Facebook presenters like Jennifer Collins and other people, they come dey reveal and come out on their show, you know. So Ugo just still use this opportunity, just still take present am. Now see, Ugo really disgwagwa native doctor too, and I wonder why that guy dey disgwagwa native doctors. E come be like say na wetin come dey happen the other one na for within the Nigerian communities, na me on social media, you get me? So, but I don't dey there. No be say we no dey judge here. We no say wetin right good or wetin, well, I no, we no say wetin you do good or wetin you good, you do not good, you know. But we just dey talk how things be and things like that. You get me? So I don't dey there. And I don't know wetin dey now. So on this particular video now, we no just to talk like that. Of course, we no need to dey talk. Now to just go there now, make we present wetin happen and everything. You know what I mean? So in case of anything at all, we say, anything wey just dey happen, we dey give am to my audience and make dem see wetin be the update of all the things wey be dey go on within the Nigerian community on social media. You get me? So my people, I thank una so much, and may God continue to bless una as e dey bless una, dey come so una. So e be, my people. Bye bye. See woman dey talk with action. Okpia Adobuni. Egbe yan we call Rita ne. Rita we do plug e ban. You see one make other presenter drink water. E no go work. Rita. O eze ta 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 do wola o do a kan no ba baby you no do ran wa gan. Ti na ye la ya me rice no ya me power. Oe o wa ga ti my so personal ezo ya me rice. But anything no concern egwari ma aye la ya me rice. So ya no ti o my so na. Ya gele mu ese we ya gele fu de gi egwa. Ya ri egwa egwa. Owo ba e ya ti o my so. O re aye la la ya me right to do that. And number two again epa oba wa kamu we we ndo tie we no re e social media. Because ya na no tie we na ya mu we ya mu we ye problem pa. Please. Ya na o yo ba ya hi. Eh. Nobody no me right nya ya mu problem ma. And anybody no mu problem ma we ye ke ya ga he. They will be arrested and take to Abuja. Okay. Okay. Abiomo no ma gbe party. Na uwe buri beji ami no ni daddy wo. Epa a right, what's the one a right in me? Wa me aye lala wa me right. Na ya gwa ye ze personal quarter wa agwi. Oga is turn to a palace matter ne. Ona osi ene ogidiga na hwe. Awa a chief no wa mai no wa lao. Epa me no go we gwa na iyo ma keka. Me no go we gwa na oyo ba hin. Okay. Epa mudane mi gwa la wo. Okay, pa mudane me no e gwa na me omomo. Epa iya no ta ya no. Okay. Epa iya no to tiezo na la wo. Wa tie nyinya. Uma ba ne do yere we bo. Anu mani de gbe gba ni ya. Yere we bo. I make club we yo. E we bo me for many years. Iya me such club. Eh, this we bo. Emi la so kini na tie bo ni me. Iya no do ti we na. Ya ri ni ala dia. Na make na e. Eh we. Abi your papa o. We na tie bo ni me. Na a mad woman. Man, you have to, they play with thunder. Epa ọmọ nobody no ọmọ you cannot tell what I said. Don't we go go ọmọ we go go what I said or I said doroni. Uma bane to re Nigeria. Imagine Nigeria. But in yere we bo epa. In yere we bo. Okay, and nobody no do kwen we. Nobody. And our own way we bo anybody yeke. Oba oba no we wu. And what from there they will take you to Abuja. Yes. In my own way we bo anybody. And you will be arrested and be taken to Abuja. And egwa egwa ti ya ti ewe. Epa ogun ogbu e. Ogun ogbu e. Wa worry. Ogun ogbu e. Nonsense. Ogun ogbu e wa worry ya. Many things, Jelly, Jellyfa gbe wa o. Wa go veve ya tie comment, ivege message of wa go veve ni click on na. Ave na hi. Oh, eritare. Ge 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 ge. Wa muda no nika nika give ni Rita kagbene. Owe Rita say her date no dey for calendar. Aproko saga analyze. Owe her date no dey for, ah, we show matter na Rita agwaya. Wa gi ma Rita, wa gi Rita. Ah, the day wey me know, when I go check am where they write my name, they say Saturday, S A T U D A Y. Why? E no dey calendar, my people. Then they may hear your genre. Tuesday no, Wednesday no, Thursday no. Ma get Saturday. Wa Rita. Mona si Rita. Hey. Wa mama nu wa gbe kun. Saturday, okay, ko wa take me. Wa na gbe Saturday. Saturday. Which is Aro. Wa go wa Rita. Aro no we gbe. Owu wa ma ge gba. Iyan ave ri ba la la gi yan na runda ro ni magba. I too go love my people. Ah, the day wey me know, when I go check am where they write my name, they say Saturday, SATUDAY. Saturday. You know, say Canada, my people. Ore Canada. Then they may hear your genre, Monday, no, Afanoa, Tuesday, no, Wednesday, no, Thursday, no, ma get something make me talk about the way you bobby. Owe, wo ma get ma gbon to ni ade gbere bobby. Saturday, or heko wa take me, wana gbe. Saturday. Which is Erebe. Arrow is missing. Arrow no ruwe bebe, wa ma get gba. Wa ma get arrow no ruwe bebe. Weri ba la la gi ani ame na ri arrow ni re. Malake, ikwe. Ọmọ náà sì ti bèbè gba arrow ni, ọmọ story arrow mẹ́mẹ́ wèrè gbé. Arrow no ruwe bebe ma gba. Ebe ni ya gbe ni wezi yan na fa we. SATUDAY, which means Saturday is SATURDAY. Oh. Ah, the day wey me know, when I go check am where they write my name, they say Saturday, SATUDAY. You know the calendar, my people. Then they may hear your genre, Monday no, Afanoa. Wa gwa lo Esther egume, wa gwa lo Esther, Esther fi agume, Esther we uno dia bi me bi na. Erita mu yare ba la la gi wa onu wa la wo onu wa ri aro no re no re no. Nu wa ri aro no re bi yen nu wa la nu wa ri egi yen. Arrow is missing. So we mana mi arrow ni ti yare ba la la re. Evie. Ge ivie. Ge ivie. Ge ivie. SATUDAY. Ge ivie. Which means Ge ivie. Saturday is SATURDAY. Ge ivie, ge ivie, Rita ko. Evie. Evie, evie. Ewu no joy, mana ye no joy, mana na bi. Aye be dokpa ye no. About the summon paper I received, my opinion about the matter, the hookup summit. Wait, wetin happen? No talk another thing o. Eh? Why wa hungry ya wa story of la damita why we Rita do we ya makwe ya da me kunji ya we ya kwe ni we ya. La wa Rita lupa yoko. Wa wa we talk back and buy ya ye po. E we ya fiu pe you don we ya lupe fi oko kun. E na we. Ya la wa o. Ye we bo mi we we bo. Iya da me kun ya ke ni ya gbe shenji ya gbe ajo me kun ya na gbe ki ni ke viva. Ya we a talk back ka u bi e ka bo. Ya we tu bi e ka bo awa li e ke hure. Awa de yo be ho. To. Ya we li e ke zebulu kele vo video we vanda do kun la video. Inyaka. Oni ya ti e. Shame about you. Disgrace. Ya we che ma disgrace de o. Wa mu egbe ya na temi ya we nyaka. That we la video. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or in like a reduction or decrease or take away from my video production, you don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.